Buenas tardes, mi nombre es Rafael Ayala, soy estudiante de medicina de sexto semestre de la UDLA y el día de hoy le va a realizar un examen para ver cómo está su corazón. ¿Cómo se llama? Gabriela Ayala. Ya, Gabriela. Primero le va a realizar unos exámenes sentado y después otros acostados, ¿está bien? Y en cualquier momento del examen avíseme si tiene dolor. Ok. A continuación voy a realizar la auscultación cardíaca, para lo cual voy a escuchar el foco aórtico en segundo espacio intercostal derecho, pulmonar segundo espacio intercostal izquierdo, el accesorio en tercer espacio intercostal, borde esternal izquierdo, tricuspidio quinto espacio intercostal izquierdo en el borde esternal y mitral, que escucho mejor con la campana, en la línea media clavicular del lado izquierdo. Ahora que el paciente está sentado, voy a realizar dos maniobras más. La primera maniobra que voy a realizar es la maniobra de Harvey, para lo cual necesito que la paciente se encuentre sentada y ligeramente inclinada hacia adelante. Esto me va a intensificar los ruidos de las válvulas semilunares, es decir, aórtica y pulmonar. Para la maniobra de Rivera-Carballo necesito que igual la paciente se encuentre sentada y en inspiración profunda. Respire, por favor, manténgase. Y esto aumenta el retorno venoso, lo cual va a intensificar el sonido de las válvulas derechas y del corazón derecho. Es decir, que voy a escuchar mejor la válvula pulmonar y tricuspide. Por último, voy a realizar dos maniobras más, para lo cual necesito que se encuentre acostada. Así que, Gabriela, por favor, recuéstese. Primero voy a realizar la maniobra de Vaso-Ulay, en la cual necesito que el paciente se encuentre en decúbito supino y con los brazos y las piernas levantadas. Esto me va a intensificar el gasto cardíaco, por lo cual se va a intensificar los ruidos del corazón izquierdo. Es decir, que voy a escuchar de mejor manera la válvula aórtica y la mitral. Y por último voy a realizar la maniobra de Pachón, en la cual le va a pedir que se ponga en decúbito lateral izquierdo. Gírese para allá. De esta manera se va a intensificar el latido de punta, es decir, que voy a escuchar de mejor manera a la válvula mitral. Listo, Gabriela, puede sentarse. Le comento que la examinación fue normal, su corazón está bien y se encuentra en buen estado de salud. Muchas gracias por su ayuda. Gracias.